Абзиара шәықәзаап. Иахьа атәи астол гьежь иалахәу ауааԥсыра. Ҳазлацәажәараны иҟоу азҵаара даараӡа изҵаара дууп. Изызкугьы зегь раԥхьаӡа иргыланы адемографиа, аԥсуа демографиа, ҳхыԥхьаӡара азырҳара. Ҳара Аԥснытәи абыргцәа, раион цыԥхьаӡа рнапхгаҩцәа абраҟа итәоуп. Абарҭ рымчала еизаҳкит хьӡлала, жәлала Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Гагра араион инаркны Тҟәарчалынӡа аҭаҳцәара иалаларан иҟоу, 30 шықәса инаркны 50 шықәсанӡа аҭаацәара иаламлаз аԥсуаа, аиаша шәасҳәап, умак исырџьаџьаргьы сҭахым, аха ҳхыԥхьаӡара еиҵазҟьо ауаа ҳамоуп. Сара иахьынӡаҭысҵаахьоу аӡәы заҵәқәа ахьыҟоу аҳәса аазымгаӡац ауаа ҟалеит. Ирацәаҩны аибашьра аалгеижьҭеи ашәқәа ахьыкқәаз ыҟоуп. Аҳәсаамгара иахҟьаны, анаҩсаны, амашәырқәа ирыхҟьаны, ачымазара иахҟьаны, агәыр мыжда иахҟьаны, ирацәаны ҿарацәа ҭахахьеит. Ииз раасҭа иԥсыз еиҳахеит. Уажә ҳашцо ҳанца, даараӡа ҳшәарҭахоит. Убри азыҳәан ҳауаажәлар, абарҭ аҷкәынцәа рызынтәык зегьы Аԥсны ахи аҵыхәеи рсиа ҳамоуп. Рыхьӡ-рыжәлагьы раион цыԥхьаӡа абарҭ ранацәа, рабацәа, рҭынхацәа аҳәара раҳҭо ирацәажәартә. Арҭ дара рхала иртәӡам, аԥсуаа зегьы иаҳзеиԥшу уаауп, ҳахьӡ зху аҳәынҭқарра, Аԥсынра, иҳаланхо раасҭа ҳанмаҷхалак, ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡуеит. Аҭаацәара иалало ауаҩы абарҭқәа дрызхәыцроуп. Ҳазынтәык зегь қыҭак-қыҭак ҳалымҵи, сара Очамчыра араион Ҭхьына қыҭа сиит, сааӡеит. Сқыҭала ишәасҳәоит иахьагьы, арҭ сҩызцәа абыргцәа ирасҳәахьеит. 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжала 11-ҩык ҳара ҳқыҭа хәыҷуп. 11-ҩык ауааԥсыра аҟан, хәҩык инаркны 10-ҩык рҟынӡа ахшара змаз. Еилышәкаауоу? Асовет аамҭа анаҟала, 40-ҩык ҟалеит. Избанзар, асовет аамҭаан аҳәынҭқарра ахәыҷы рацәа змаз ирыцхраауан. Сара сани саби 10-ҩык ахшара ҳрыман. Сара убри аҩыза аҳәара шәысҭо, араион анапхгара абыргцәа иҟоу абраҟа шәызынтәык, жәлантәыла асовет аамҭақәа аныҟаз ажәлантәқәа аизара ҟарымҵози, ирыгу-ирыбзоу еибырымҳәози, абри ихацаҳаркып. Изҵаара хаданы абри адемографиа азҵаара ақәҳаргылап. 250 зхьықәынхоз са сқыҭаҿы 170 рҿы ҳаахьеит. Ари ус каамеҭуп, абаақәа. Абри нахысгьы аицәажәара дуқәа ҟаҳҵароуп. Иахьатәи ҳаицәажәара протоколны ишьҭаҳхуеит. Абра иаацәажәо шәызынтәык зегьы цәажәаран иҟоу ақьаад ианаҳҵо. Нас иҩны ҳарҭ аҳәынҭқарра ахадеи ҳареи аиқәшәарақәа изныкымкәа, ҩынтәымкәа иҳаухьеит. Убри изы агәрагара ҳаиҭахьеит, ҩымз рахь знык аиқәшәара шҳауа ала. Сара издыруа 10 ҭӡык раҟара Аҟәоуп. Аҟәа ақалақь аҿы ҩыџьа-хҩык аҭаацәа еилалаз аҿарацәа ауада ақьырашәа иҩноуп. Ҳбызшәала ҳамцәажәо, урысшәала иаҳҳәарым, аха зқәы мҭәыз аибашьра ашьҭахь ауаа ԥыҭҩык ҩба-хԥа ҩны ааныркыланы, ауадақәа ааныркыланы, иахьа аманҭаҿарацәа убырҭ аԥара рыҭо иҩноуп. Ари ақалақь аиҳабырагьы ирызкуп, абарҭ иахылаԥшроуп. Аҭаацәара иалалаз ахәыҷқәа зауз, Аҟәа инхо аус зуа ауадақәа рауа иҟаҵатәуп. Ажәытәан ирҳәоз шәасҳәоит. Аԥҳәыс даазгарц зҭахыз дабиԥа заҵәзар, ани ииҳәаз аӡӷаб лҭаацәа ус рҳәон: ибаргәузеи, ари рыӡӷаб дызгараны иааз, ибаргәузеи, дыҷкәына бзиоуп, аха дзаҵәуп рҳәон, дыҟәныршьон. Ҵәҩанк ахала быца узахаҵома рҳәон. Абарҭқәа зегьы ҳара ҳмилаҭ рҿы акәын иахьыҟаз. Убыс иҟалеит, ашықәсқәа абар шьҭа 30 шықәса ҵит, ҳара иааира аагеит, усҟан ҳгәы иаанагон, абарҭ ақырҭцәа знык ҳазырмпыҵыҵыр, нас ҳҽеиҵаҳхуеит ишахәҭоу ҳәа. Сара сиашамзар иҟалап, аха абри асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ақырҭцәа ҳанырҿагылаз ашәарҭа збон, аха убысҵәҟьа ашәарҭа збаӡомызт иахьеиԥш аԥсуаа рԥеиԥш аганахьала. Иахьа еиҳаны ицәгьоушәа сгәы иаанагоит. Избанда ҳара ҳзеибашьыз, ҳажәлар зеибашьыз, абриаҟа зыҟарҵоз ажәлар рҿиарц азоуп, ажәлар рбызшәала ицәажәарц азоуп. Аибашьра анаҩс, ҳхыԥхьаӡара ирыԥхьаӡаз ала 122, 125 нызқьҩык аԥсуаа ыҟоуп ҳәоуп ақьаад ишану. Шаҟа ииашан ианырҵаз, имцу, иҵабыргу сыздырам, аха ҳәарас иаҭахуи, 100 нызқь ҳнеиҳаны ҳаҟазар ҟалап хыԥхьаӡарала. Аха шәара шәазхәыц убри аганахьала, 40% аԥсшәа рыздырӡом аԥсуаа. Убыс ҳалҳәеит, ҳаннеи абри астатистика аан лара ишылдыруала, амилаҭ ҟазҵо абызшәоуп. Ҳара ҳхеидкылагьы ҳаизызгаз абри абызшәа аҭагылазаашьа ауадаҩроуп. Аха ҳанахәаԥш, уара абызшәа ауаҩы иоуп иныҟәызго. Ауаа аныҟамла абызшәа ала ицәажәо, усҟан убызшәагьы ԥсуеит, ауаагь цеит. Иара уи адагьы, абызшәа ахархәараан излатәоу, ауаҩы дызлагылоу абызшәақәа, егьырҭ абызшәақәа анеиҳалахалак, иахьа Аԥсны убри аҩыза ыҟоуп. Иахьа Аԥсны иҟаӡам уаҩы заҵәык аурысшәа ззымдыруа. Ну, даара ибааԥсны ирҳәозаргьы, ажәақәак уарҳәо. 100%-к иуҳәар ауеит, аурысшәа аадыруеит. Аха Аԥсны иқәынхо рҟынтәи шаҟаҩ аԥсшәа рдыруада? 50%. Аԥсны иқәынхо инеидкыла. Уахәаԥшуазар, убригь шаҟа иашоу сеидру, насгьы адыррагьы икуп, егьыҩбоуп. Иахьа длагылан ажәлар рҟны изгәаанагара зҳәо, ажәлар рҟны акәым, гәыԥҩык ауаа рҟны ԥсышәала мацара ауаа ҳамаӡам. Имаҷуп зынӡак, даара имаҷуп. Абригьы ҳанаҳәоит ҳбызшәа аҭагылазаашьа. Абызшәа аҭагылазаашьоуп иаҳзырҳәазгьы аҿиара аганахьалагьы абра шәзаагаз. Зынӡак ҭаацәара иаламло. Зынӡак ирыцҳахаз сара стәала ахацәа реиҳагьы аҳәса роуп. Шәара шәазхәыц, заҟаҩы рынасыԥ рмоуӡакәа рдунеи рхырго, шԥарзаауеи ҳара аҭыԥҳацәа, ахацәа, аҷкәынцәа реиҳа аҳәса ҳамоуп иахьа, иаҳа ирацәоуп. Убри аҭаацәара иаламлаз рхыԥхьаӡарагь иаҳа еиҳауп. Арԥыс иаҳҳәар ауеит, аҷкәын иҟауҵозеи акы иҳәа, ишԥалаҳҳәо аҭыԥҳа? Бхаҵа бзымцеи ҳәа гәыбӷан лаҳҭар ауоу? Ҳара ижәытәӡатәу милаҭуп, уи зегьы ижәдыруеит. Абри иацы сахәаԥшуан, 5000 шықәса раԥхьа адамра идыргылаз, адамрақәа зегь дырҳәхьеит, еидырҳәхьеит, акагьы ыҟаӡам. Аурысқәа ирыԥшааит акы Шаԥсыӷаа рыдгьыл аҟны. 70-ҩык ауаа ахьжыз, адамра иахьҭажыз. Иҭа ижӡам урҭ адамраҟын инаганы ишьҭарҵо. Абарҭ зегьы-зегьы иааҟәымҵӡакәа Аԥсны адыгаа, аԥсуаа рыӡбахә рҳәон, убри аурысқәа убри, ну, игәазҭоз, иаазыртыз. Исҳәар, изысҳәо убри ауп, ҳара 5000 шықәсоума иҵегь еиҳаӡаны иаҳхыҵуеит. 20-з жәларуп. 20-з адунеи дықәымҵар ԥсыхәа амаӡам, иҽанимырҿыц. Убри аҟынтә ҳазҵаара иҟалап иадҳәалазаргьы ҳажәытә уаҩра. Иузымӡбо изыҟалазгьы убри иадҳәалазар ҟалап. Иара убасҵәҟьа ажәларқәа зеилкаара духаз, иаҳҳәап, Европа акәугьы, убырҭгьы аҭаацәарала рзыцәгьахо, ахшара рмоуа аҟынӡа инеины иҟоуп. Ажәакала, акультуреи амали ракәӡам иҟазҵо, амал рацәаны измоу аԥсшьара иаҳа ирҭахуп. Амал рацәаны измоу аԥҳәыс хшарак длоургьы дылмоургьы цәгьа илымбо аҟынӡа днанаго аҟынӡа инеит. Убри аҟынтә иахьа ахәыҷы дызбом лҳәоит, аха арахь дхәыцуеит. Сусураҟны исԥырхагоуп, сыԥсшьараҟны исԥырхагоуп, адунеи сакәшоит, адунеи збоит, сыԥсҭазаара иаԥырхагоуп ҳәа аҭаацәара аламлара зҭаху аҳәса цәырҵуа иалагеит иара Аԥсынгьы. Адунеи аҟны уи рацәаны иҟоуп. Ас уҳәа, егьыс уҳәа, иаашьҭыхуа азҵаарақәа зегьы-зегьы ҳаҿиара иаԥырхагахо иалагеит. Ишԥаҟаҳҵари? Иҟалап ара абыржәтәи ҳалатәалара зегь ҳаӡбоит ҳҳәаргьы имцызар, аха сара стәала абри зегь ахькылаҳган иахәҭоу ажәлар реизара ду ахь. Ҳбызшәа, ҳаҿиара, азҵаара, ажәлар, нас иаҳҳәап, уажә Лыхны еизаагома, Аҟәа еизаагома, зал дук аҟны еизаагома, ажәлар рҟны иқәыргылатәуп. Ажәлар рыхдырра аҟны инаагароуп ада ԥсыхәа шҳамам. Мамзар ҳадгьыл ҳцәыӡуеит. Иахьа сара стәала ари анысҳәо, шьоукы иргәаԥхом, аха ҳара ҳаԥсадгьыл Аԥсны ҳәа ҳзышьҭоу аурыс бызшәа тәылоуп. Аԥсуа бызшәа тәыла акәӡам. Ҭоурыхла ҳара иаҳтәуп, аха бызшәала иҳампыҵҟьахьеит. Ҳара ҳада абри зыӡбараны иҟада? Ари ҳара ҳмаҷреи ҳбызшәеи азҵаара Дырмит Гәлиа иаахижьҭеи азҵаара ықәгыланы ижәдыруеит. Ари ҳмаҷрагьы зыхҟьаз аҭоурых хҭысқәа роуп, шәа ижәдыруеит. Иҟоуп убыс Америкатәи аҵарауаҩ Пола Гарб лышәҟәы, шәа ишәызкны, «Долгожители» ҳәа захьӡу. Убра убыс илҳәоит лара анҵәамҭаҟны. Абри еиԥш иҟоу, иуникалтәу аетнос аԥсуаа абри аглобализациа иааиуа рԥырхагахар ҳәа сшәоит ҳәа. Убри убысҟан аамҭазы, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз аамҭазы илҳәоз, ари аибашьра иҳаҩсызгьы ҳаҷкәынцәа, ҳа ҳзықәгәыӷуаз, ҳҳәынҭқарра шьҭызхуаз, ԥхьаҟа изгашаз, абжеиҳан аибашьраҿы иҭахеит. Са исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба абас шәа шәеиԥш ахатәрақәа изганы, убри азҵаара раԥхьа аҳәынҭқарра аиҳабыраҿы имҩаԥигеит. Убысҟангьы ажәа ансырҭа ус сҳәеит сара, абарҭ ҳаҷкәынцәа рхыԥхьаӡара, иҭахаз рхыԥхьаӡара ашьҭыхраҿы уажәы изызҳауа абиԥарақәа ируалуп ҳәа. Аермантәыла рҿы иҟан убыс еиԥш азакәан, еибаго аҭаацәараҿы аҿар аԥара рзоурыжьуан, ауаҭахқәа рырҭон. Ари зыҟарҵоз даргьы аерманцәа шәа ижәдыруеит, рмаҷра еизызҳарц. Франциа атәылаҿгьы иҟан убри еиԥш азакәан, иаҳҳәап, хҩык, ԥшьҩык аҭаацәара ианыҟамла, аналог ршәон. Ҳа ҳҿы абас акы ҟаумҵар, иазхәыцтәуп. Абри Валери Рамшуфович Бганба апарламент данеиҳабыз, Леонид Чамагәа дсыԥхьан, убыс иҳәеит, еиҿаҳкаароуп абри ҳара ҳаизҳара, хәыҷык маҷ ишьҭыхразы, абас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә фонд азҳара. Уи иҟаҵәҟьоуп. Аха уа иазоужьу аԥара, са сгәанала, 100 000 мааҭ. 100 000 мааҭ уажәтәи аамҭа азыҳәан уи иԥара дуӡӡам. Маҷк ишьҭыхтәуп убри. Усҟангьы иҳаҽԥнырҳәон. Избан аԥсуаа мацара абри изроуа? Егьырҭ амилаҭқәа рышьҭахь аҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп. Шәа ижәдыруеит, нас, Ермантәылоума, Урыстәылоума, егьиума, ара иҟоу абарҭ ахеидкылақәа ирыцхраауеит. Ауахәамақәа дыргылоит, апенсиақәа маҷк ирзоурыжьуеит. Ҳара уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, убригьы иазхәыцтәуп. Абызшәа аганахьала имаҷымкәа иҟарҵахьеит, нас, шәа ижәдыруеит, аизарақәагьы. Са исгәалашәоит, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы аус анызуаз, раԥхьаӡа 1975 шықәса рзы Омар Бегәа хаҭарнак зуны делегациа анаа, сара Татиана Дмитри-иԥҳа даабгароуп ҳәа срышьҭит. Абри знык исҳәахьеит, аха абас шәа шәҿы исымҳәазар ҟалап, иаахтны, аха абыржәы иахьа исгәалашәан, абри ҿырԥштәы ҳасабла. Саннеи ус ласҳәеит, Татиана Дмитриевна, абыржәы абас делегациа дук ааит, Омар Бегәеи Дырмит Гәлиеи, шәа ижәдыруеит, асалам шәҟәқәа рыбжьан, абас шәырбар рҭахуп анысҳәа, абас снапы аанылкылан, убыс лҳәеит, убра баннеиуа, Татиана Дмитриевна дыԥсит ҳәа сызраҳәа, лҳәеит. Изакәи ишәҳәо, шәан? Иарбан бызшәалоу сара сызлацәажәо, Омар Бегәа дуӡӡа иԥхашьаны, абри абызшәа ахьылзымдыруа дыԥхашьаны дымцаӡеит. Абызшәа уара ианузымдыр, убжоуп, ухаҭарагьы ыӡуеит, ну, абызшәа аныҟам, аҳәынҭқаррагьы зыҟалом. Аҳәынҭқарра злаӷәӷәоу ауааԥсыралоуп. Абра Иура иашаҵәҟьаны, аха ауааԥсыра иарбан уааԥсыроу? Абызшәа ныҟәызго. Абарҭқәа азҵаара хадақәа иашаҵәҟьаны изныкымкәа, иҩынтәымкәа апалатаҿоума, егьырҭ ауаажәларратә еиҿкаарақәа роума, есымша ишьҭаҳхон. Аибашьра ашьҭахь абра Шамил Аӡынба Аԥсны афырхаҵа дтәоуп. Ҳаҷкәынцәа аҭаацәарақәа иалалаз, аветеранцәа, уиаҟара ахылаԥшра рмоуӡеит. Аӡәык-ҩыџьак игәаӷьны излароузгьы аҭаацәараҿы ахшара зны-зынла оумашәа избоит. Иахьа абыржәы Аԥсны анацәа рхеидкылаҟны дыҟан аветеран, изшьапык имаӡамызт. Аха иара ус иеиҳәеит, убри ацхыраара иҭахын, игәамбзиара иахҟьаны, сара хәҩык ахшара сымоуп. Абас сшыҟоугьы, ауаҭах сшымамгьы, иҳәеит, абарҭ еибааӡар, мышкызны ҳаҳәынҭқарра иахәап ҳәа абас сазхәыцит, иҳәеит. Абри, ну, даагәыдыскылт, ари фырхаҵароуп, сҳәеит. Фырхаҵароуп. Аха иауеи, иҵегьы иоуртә дҟалон, аҭагылазаашьа бзиа иаҳҭар. Аха иаҳамҭаӡеит. Абарҭқәа азҵаарақәа иашаҵәҟьаны ихадароу азҵаарақәоуп, ҳахшыҩ еилаҵаны, абра шәаргьы шәгәаанагарақәа шәҳәап, ақыҭа-қыҭала Џьума Аҳәба усҟан абри азҵаара, нас ажәбызшәа азҵаара есымша игылан. Убри зны ақыҭақәа ҳрылсны, ну, саргьы сыҟан, ҳҽалаҳхәахьеит. Аҿар ақыҭа рӷәӷәатәуп. Ақыҭақәа ҭацәхеит. Иҟоуп ақыҭақәа, абыржәы Очамчыра аинтернат аныҟарҵа, ақыҭақәа рҿы, аклассқәа рҿы 10-ҩык, 10-ҩык ахьыҟаз, зынӡаск иадыркын аинтернат ахь. Уи иашаӡам са сгәанала, сыздырам, абра Валентина Халба дтәоуп, иаҳа, избан акәзар, ақыҭа анҭацәлак, ақыҭаҿоуп иаҳараӡак ҳаргьы ҳазлаӷәӷәаз, абызшәагьы уброуп сара хаҭала иахьысҵаз, аизҳарагьы ақыҭаҿы иаҳа иҟалоит, уи идыруа усуп. Абри ҳқыҭақәа мыӡырц азыҳәан, ҳбызшәа мыӡырц азыҳәан, ахылаԥшра аҳәынҭқарра ианаҭароуп. Сара абри, нас, ԥҳәыск, ҭаацәарак анхәак аныкла ҳасабала салацәажәар сҭахуп, абри ахшара аиура саҭамзааит, абри сашьа иганахьала ахҩыктәи ахәыҷы дизԥшын, Џьырхәантәи. Абра мызкы ҩынтә даҿцаароуп саҭамза аҳәса рполиклиника зцәызтәым. Мызкы ҩынтә-хынтә Џьырхәа сцаны дааго. Дахьаауго дгәаҭатәуп, еиуеиԥшым рыԥшаауеит, иаҭахума, иаҭахума, са исыздырам еиуеиԥшым агәаҭарақәа. Убарҭ агәаҭарақәа рҿы хьыблагь уџьыба ак ҭазароуп. Унапырҟәҷо, ушьапырҟәҷо, са срыкәыхшоуп, снеин еиҳабы слыҳәеит, сҭагылазаашьа абас иҟоуп, сбыргуп, абри снапада нап лымам сҳәан, дахьсыдгылазгьы рацәоуп. Ҳара иаҳхароугьы рацәоуп. Аха ус егьа иҟазаргьы, аԥшқа ииз, лара дԥырҟеит, дыԥҟаны длымырхит, уи дԥызҟаз уаргьы зегьы иҟарҵо ҟоумҵар, арахь ҳҟазшьа ҳауп ҳақәызхыз ҳарҭ. Аԥсуа ҟазшьа роуп ҳанзырҵәо. Иԥхашьаны исыҭ лымҳәаӡеит, аха лџьыба иҭасҵеит. Иаҭахыҵәҟьаз акәымзаргьы иҭасҵеит. Уажәыгьы уа ишьҭоуп аԥшқа ифо ақьашь хәыҷы. Аԥшқа ифо ақьашь хәыҷы абра ҩымш-хымш изхо 400 мааҭ иргоит. Дышьҭеижьҭеи мчыбжьык ҵуеит. Ҩымш-хымш рышьҭахь амни ақьашь анхаҩы иабааиго? Уи сашьа иԥа иоуп, ҳаб аибашьра дҭахахьеит. Са сидгылоуп, сиҵагылоуп абыржәы. Иабааиго анхаҩы ақыҭаҿы? Абри ацҭәа алхны егьин акәымкәа, уаҩышәала зегьы ԥсуаауп иаҳхшара аиурҭаҿы аус зуа. Агьи зцәызтәым здызкыло аполиклиникаҿы рызегь ахазынақәа. Аҷҷыҳәа аԥсышәала ицәажәо, схаҟара пату сықәҵан, срыдыркыло снаскьарго, абыс еиԥш сымҩаԥыргеит, ҭабуп ҳәа расҳәон. Аха сара сшрыдыркылаз еиԥш, абри традициала иҟаҵатәуп, аригьы шыҟоу шәымбои, ари илгазар са изысымгои ҳәа, ауаҩы мыжда ус дыҟоуп. Ус дыҟоуп ауаҩы мыжда. Ари илгеит, са изысымгои, ибгеит, ибымшаӡеит саргьы. Абри ма ирырҭо руафахәы иацырҵам, егьи хылаԥшра амазааит абри ахшара аиурҭа аҩны. Саҭамзи иаартны иахьысҳәо, ахҩык, аԥшьҩык дшылзымааӡо здыруадаз, уаҳа уаҩ дылмоуа дҟаҳҵеит. Ари рыцҳарами, дара ҷкәынцәоуп, есышықәсагьы ахшара дзауша роуп. Аха иабоуго, ауаҩра злыҵо, аламыс злыҵо, аԥсуарагьы здыруа, зыԥсадгьылызгьы згәы былуа ақыҭа иааӡаз ауаҩы иоуп. Дыррала дҳараку длаҟәу ҳәа шәсазҵаауазар, адыррақәа егьакуп, егьаҩбоуп. Ус ами? Са сызлиааз Џьырхәа қыҭоуп сахьааӡаз. Убри ишышәҳәаз еиԥш, Џьырхәа қыҭа 300-ҩык ахьҭаз, 52-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп иахьа. Аха абри сашьа ихәыҷқәа игылазгьы, сара исҭахуп убри ашкол далгарц. Аинтернатгьы сҭахым, 10-тәигьы сҭахым. Избан ҳәа шәҵаауазар, уагьы иҟоуп амузыка, уагьы иҟоуп акружок. Иахьмаҷу иаҳа ишеицәыԥхашьо, иаҳа ишеихаҵгыло, 1500-ҩык раҟара ҭоуп 10-тәи ашкол. Уигьы зырхылаԥшӡом. Ҳара иаҳҭаху ашкол ду акәӡам, ибжьаратәу ашкол. Ҳхәыҷқәа аԥсуа школ ахь инеир иахьтәоу аҟәардә рымаӡам. Ашкол ыҟаӡам, иҭәит. 10-тәи хшколк алухыртә иҟоуп. Авараҿ адгьыл шьҭоуп. Абарҭқәа гәаҭаны, ҳаиҳабыра иаҳхагылоу ирымӡбызҭгьы, ҳара ҳаилатәаны иаҳҳәеит ҳәа акы заҵәык акы алҵран иҟаӡам. Адемографиеи абызшәеи еидҳәалоуп. Иузеиҟәыгаӡом. Амилаҭ ирҵар рҭахуп, ҳара иаҳҳәомаз ирҵаӡом. Абызшәа ҳаҿу, иахьа ҳалацәажәом ҳҳәеит, аха уи уаламцәажәар ауӡом. Нас акы абри исҳәарц исҭаху, абри ишәҳәеит, ажәлақәа еидгыланы есышықәсоума иҟарҵоит, еидгыланы еибабоит, еилабжьоит ҳәа. Дарбан ҷкәыну агәыр зкыз? Дарбан ҷкәыну аԥҳәыс даазымгаз? Дааимгазар дыззааимгеи, уигьы дыззааимго акы ыҟоуп. Избанзар, аӡәы ихы арззылан ачарақәа иуеит, иара изуӡомыз иҽы иҽшьны наҟ дхәыҵоуп, иауӡом. Ҳчарақәа ҳақәырхит. Иқәырхуан изуа имацара иакәӡам, икәша-мыкәша иҟоу роуп. Ируҭалак атыша иҭабгоит ҳәа ақыҭаҿ иҟоу ҳашьцәа. Ируҭалак, избан, ана аԥсхәра, ана ачара, ана аԥсра. Ҳара ҳзы иаҳа приоритет рымҳәеи урысшәала акәзар, иаҳа хадара аманы иҟалеит аԥси ачарақәеи. Иашоуп. Анцәагьы, сабду иоуп са сзааӡа, убыс иҳәон, баба иҳәеит. Хҩык аԥацәа иман ахаҵа, актәи аиҳабы данԥсы, ажәлар саашәыкәыхшоуп, шәааԥсеит, акрышәфы, акрыжәжәы ҳәа дықәгылан ажәлар драцәажәон. Аҩбатәи данԥсгьы ашьаԥаҿынӡа дааин иҳәеит, ажәлар драцәажәон. Ахҩык данԥсы иҿы иазымҳәо ибӷа хжәаны дгылан ҳәа абас иҳәоит. Аԥсы амцхә пату, есымша иӡбахә аҳәара, имшира аҟаҵара, инышәынҭра хагаланы, анышәынҭра сара исҳәо сеилышәкаауеит ҳәа сыҟоуп, аҟаҵара, анцәагьы, арҭ ари бзиа ирбозаап, абри рысҭалап ҳәа иҳәоит рҳәеит, ишәмаҳаӡаци, ишәаҳахьеит, ара итәоу зегь зықәырҟәуа ҳауп. Саашәыкәыхшоуп шәарҭ абра, абыргцәа рхеилак ҳәа иҟоу, убри анапаҿы иҟоу даара ихьанҭоуп. Аҳәара ҟазҵоит, абарҭ деиҳабуп, дыпрезидентуп ҳәа убырҭ ирыдцәалан акәымкәаны, ажәлар рхьаа шәахаҵгыл, ажәлар шәырзыӡырҩы. Убри шәара шәажәа уа инеиуа сара апрезидент иҿы уаҩы снаишьҭӡом, премиер иҿы снеиргьы сыԥхашьаԥхаҵо сындәылҵны, исҳәогьы сзымдыруазар ҟалап. Убраҟа ҳәатәы здыруа, ҳәашьагьы здыруа, знапаҿы акрыҟоугьы шәара шәоуп. Ажәытәан аԥсреи абзареи аиӷацәа еилзыргоз, еинызраалоз абыргцәа ракәын. Еилкаауп, иахьатәи абыргцәа шәаргьы аидара ашәҟәы иқәуп. Иахьӡузеи, ҳара иаҳа ҳазҵоу аидара аҵкьыс иҩбаны шәара шәҟәы ишықәугьы здыруеит. Шәааԥсеит, шәгәы ԥҵәеит, аха иҟаҳҵари? Зегьы иаҳдыруеит иахьа зегь рыла, абызшәала, адемографиала, арепатриациа ала ахықә ҳнеины ҳақәгылоуп. Убри атәы ҳҳәап, иаартны ҳаиҳабырагьы ираҳҳәап. Ԥара ҳамамкәа, абра ҳаизаны шәареи ҳареи иаҟаҳҵои? Ашколқәа злеиҵаҳхуеи? 50, 30-к аҵаҩцәа акласс аҿы итәоуп. Издыруеи иззымдыруеи класск аҿы еилатәоуп. Лхәыҷқәа ааныжьны Москваҟа дцеит. Уи сара исазҳәоз лырҵаҩы ахәыҷ иоуп. Аурок шәымаӡами? Иахьа иҟоуҵараны иҟои адҵа сҳәан, акагьы сымаӡам иҳәеит. Избан, изшәылымҭеи аҵаҩы сҳәан, лара ара дыҟаӡам, Москваҟа дцеит. Унан, дычмазаҩхама сҳәан, мамоу иҳәеит. Абра Аҟәа аточка лымоуп иҳәеит. Убри аточка азыҳәан амаҭәақәа аалгаразы дцеит иҳәеит, шәаҳама? Хәба рҿы дтәоуп аҷкәын хәыҷы изҳәо. Арҵаҩы аточка лымоуп, амаҭәақәа лҭиуеит, значит, лаамҭа лшеит. Ԥыҭк ашкол азы, ԥыҭк лыҩназы, лҭаацәагьы крылҿарҵароуп. Убас иҟоуп ари еиԥш, заҟа ыҟоузеи Аԥсны? Ҳанбалго абри? Абар Тамара Платоновна лҳәашьа, илҳәаз шәасҳәап сара. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәас измоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Аԥсуара шьаҭас иззышьҭоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәас измоу. Аԥсуара шьаҭас иззышьҭоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Нас иҳамоума абри ҳара? Саҭамз, даараӡа сгәахы ԥжәоит, шәаргьы шәгәахы ԥжәоит, сара ашьшьыҳәа ацәажәашьа сыздырӡом, сырҵаҩын. Убри ауп, ааи. Амала, убас зегь реиҳа сгәы иалоу абыржәы, абри ҳбызшәа убас илаҳарҟәит, ҳаргьы аԥсуаа ҳхы убас илаҳарҟәит, зынӡа абри аплинтус аҵанӡа. Ҭырқәтәылан аԥсуаа ацәажәара анрырымҭоз, убри Стамбултәи ауниверситет иҭаз аҷкәынцәа руаӡәк Орҳан Каԥсирген ҳәа дыҟан. Убри Стамбул ақәҭан дгыланы, сара саԥсыуоуп, сара саԥсыуоуп ҳәа дҟаауан, идирҳауан. Абас ахызақәа ҳхы иақәыжьны рҳәеит. Убрахь цәашьқәак хәыҵаргыланы убас акәын аԥсшәа шаҳҵоз рҳәеит. Нас еиқәдырхеит. Ахдырра, ҳахдырра маҷхеит. Ҳахдырра маҷхеит, убри даараӡа сгәы иалоуп сара. Омар Беигәа шәышықәса анихыҵгьы, Анцәа диҳәон рҳәеит. Сукәыхшоуп, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, даҽа 10 шықәса санача, абри сызҿу аус зегьы салгаратәы ҳәа. Вот абыржәы Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы иҭҳажьит хә-томкны иҟоу ашәҟәқәа, даҽа убриаҟара еиҳамзаргьы инапаҩыра аматериалқәа шьҭоуп. Убас дара Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рыԥсҭазаашьа убас ицәгьан, аха ршьапы иқәгылт. Ауаагьы рылҵит, аҵара дугьы змоу ыҟоуп, ну, иахьышәҭаху занааҭӡас, иугьы жәдыруан. Ҳара абрахь заҟа шықәса ҵуазеи ҳхада Арӡынба раԥхьаӡа, аибашьра анеилга, иҳәеит, убарҭ рымада ҳамамкәа аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом ҳәа. Иашами? Иашоуп, иашоуп. Нас ҳазҿызеи? Акы уҳәар ҟалаӡом унықәгыланы. Акы уҳәар уцәгьоуп. Очамчыра араион аԥсуа қыҭақәа, нас егьырҭ амилаҭқәагьы ҳамоуп, аха аԥсуа қыҭа мацара 878 аҷкәынцәа, от 30 до 50 ҳәа ирымҳәа, 30 инаркны 50 рҟынӡа зхыҵуа аҭаацәара иаламлац ҳамоуп. 878. Адо, ушьҭа шәазхәыц, 20 инаркны 30 рҟынӡа уаагьы шаҟаҩы ҳамоу. Даараӡа, нас, ԥыҭчыҭк здыруеит сахьрылсуа ахьаауа. Шьоукы амамзара азыҳәан еиҵахеит. Шьоукы қьафшықәса аҳәса аазымгацгьы ыҟоуп, урҭ рҩызцәагьы ҳамоуп. Хәыҷык амал зырҳаз уи ихахьы иҟаӡамкәа иҟақәагьы ҳамоуп. Аха даара ашәарҭара дуӡӡа ҭагылоуп. Сызхаану акы ауп сара. Ақьаӷьариара ыҟан. Аиҿцәажәара ыҟан. Ақыҭақәа рҟны иахьа аҿар днеины ақыҭа аҟны аамҭа ахьырхыргаша, иахьеицәажәаша, акы ахьырӡбаша аҭыԥ ҳамаӡам. Ну, абас ахылаԥшрада инханы иҟоуп ҳаҷкәынцәа. Кызаҵәык сызлашәыҳәа, шәара аҵарауаа абра шәтәоуп, шәҟәыла ишьҭыхны, ҳаиҳабыра аҟынӡа инажәгартә иҟашәҵа абри. Еиҿкааны убра амарҭқәа иаҭаху, ари иаҭаху, ани иаҭаху, ҳарагьы иахьынӡаҳалшо ҳнашәывагыланы аус аауроуп. Актуал зҵаароуп. Иаадыруеит, ари аглобалтә цивилизациа ду иҟоу, адунеи ахьынӡанаӡааӡо, ҳҵасқәа ирԥырхагоуп, иашоуп. Ҳара жәытәнатә аахыс иҳамаз ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа ихырԥырхагақәа ыҟоуп, аха нас ҳара иҳамаз ласкьаагар, икаҳажьыр иашам. Аполлон Нестор-иԥа абри аус аанымкылакәа, иара гәык-ԥсыкала иашьҭоу амҩаԥгара, ақыҭақәа рҿы ишуҳәаз еиԥш, ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы амҩаԥгара аҭахуп, даара, даара аус адулатәуп. Ажәытә уаа убас рҳәон, уара уаҩы илымшо егьыҟаӡам. Аха акы уналаган аҟәыҵра, убасҟан ауп алымшара аныҟалогьы. Ус рҳәон ажәытәуаа, ачуан азна аӡы напыла идыршон, жәала идыршон ҳәа. Ауаҩы ишакәым агхак ҟаиҵозар џьара, агха риашашьа иақәшәон, рҽақәдыршәон, ҳаргьы иахьа ҳазҿу аус аҿы агха ыҟазар, ҳариашароуп, аус адаалароуп. Аҭҵаара аҭахуп. Ҳара ҳазламаҷу ала ҳаныҟамла, ҳаԥхьаӡара аныҟамла, ҳара ҳАԥсны аԥсуа бызшәа ықәыҩуа ианыҟамла, ҳҳәынҭқаррагьы, иахьа ҳаҷкәынцәа зыԥсы зқәырҵаз, зхы зқәырҵаз, уигьы зегьы ибашахоит, даҽакы ашҟа икылнагоит, убри аҟынтә ҳара даара-даара зҿлымҳара ҳамазароуп, ақыҭагьы, ақалақьгьы еиҿырԥшны, ҳбызшәагьы, ҳдемографиагьы еидҳәаланы амҩаԥгашьа ҳҽақәҳаршәароуп. Сара издыруеит, аҳәынҭқаррақәа раԥхьаӡа идыргылоит рус, рбызшәеи, рқьабзқәеи, рҵасқәеи ашкол аҟынтә ирҵарацы. Убарҭқәа рызегьы еидҳәаланы ианыҟалалакгьоуп, нас аҳәынҭқарра абызшәа амаӡаратәы ианыҟало. Сыҷкәынан, студент саныҟаз Ростов ауниверситет аҿы Северный Кавказаа ҳашьцәа зегьы милаҭцыԥхьаӡа юридический факультет аума, исторический аума, физика факультетс иҟаз аус, то есть иахырымҵуаз ыҟаӡамызт. Абарҭ ачеченеццәа убас ҳарҳәеит, шәарҭ, рҳәеит, шәразҟы иакит, рҳәеит. Адипломқәа шоуны Аԥсныҟа шәаныгьежьлак, шәаннеилак, шәпрофессиала аиҳабырақәа рҿгьы аус жәуа иаразнак шәаладыргылар ҟалоит, ҳара ҳҿы ус иҟаӡам, рҳәеит. Изакәызеи ҳәа ҳанразҵаа, 61 шықәса рзы асовет старейшин Чечено-Ингушетиа ҳәа ианашьҭаз 13-ҩык леидтәалан, ҳарҭ хыԥхьаӡарала 660 000 ҳауп иҟоу, ҳмаҷуп, ҳарҭ ҳнациа ашьҭыхразы ҳәа ахыԥхьаӡара ҳауаажәлар ара аҳәсақәа аазымгаци аҷкәынцәеи, аӡӷабцәа хаҵа имцаци аҳәсақәа ирзаауа аиҳабыра аӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа ишәҳәахьеит, убри налаҵаны убас ирӡбеит. Аӡӷабцәа 30 шықәса зхыҵыз ачеченкацәа шәца Урыстәылаҟа, иаажәга ишышәҭаху, аҷкәын иаажәгәа, аӡӷабцәагь рымҳәаӡеит, аҷкәын ачеченец ҳәа данызароуп ҳәа. Аҷкәынцәа ауниверситет, урҭ хәҷык иладырҟәит рықәра. 25 шықәса зхыҵыз ачечен, ажәа хәҷык шәасыршьоу сыздыруам, 25 шықәса зхыҵыз аҷкәын аинститут далганы даннеи, диуристзар, ма дыследователь, ма уголовный розыск ашҟа дцеит ҳәа шырҳәо еиԥш, первую ступеньку держишь, 26 шықәса анихыҵлак аҭаҳцәара далалароуп, аҷкәын диоуроуп. Ҩыџьа ахәыҷқәа имоукәа, абни следовательс иҟоу старшим следователем прокуратуры или СГБ, КГБ, ма милициа дышьҭырхӡом. Нас Дудаеви аурысқәеи ирыбжьаз жәдыруеит, аибашьра ианалага 94-й год азы ҳәа. Убри ашықәсан 1 200 000 оказалось чеченцев. С 61-го года до 94-го года демографию подняли на 100%. Ҳарҭ ҳазҿу закәи иахьа? Абра сналаԥла-аалаԥланы исҳәоит, егьиуеит, аха ари адемографиа ҳазлацәажәо иахьа абызшәеи еиҟәыдханы узалацәажәо, абызшәа ауаҩы иахиҵо иҭаҳцәа рҿы, ақыҭа рҿоуп иаҳагьы. Иахьа ишбаҟоу ақыҭақәа? Дәрыԥшь ақыҭеи Гәдоуҭеи рыбжьара 15 километра бжьоуп. Дәрыԥшь ашкол аҿы имгаӡыкәа, иҭамҵаӡыкәа, рмашьынақәа ирықәтәаны, рыхәыҷқәа рыманы Гәдоуҭа ицоит, Гәдоуҭа иахлеиуа урысшәалоуп изцәажәауа, аԥсуашәагьы рхашҭӡом. Сҭынхацәагьы ыҟоуп. Санҩеилак, хҩык ахәыҷқәа, аӡӷаб аҷҷаҳәа илҳәоит аиҳабы, егьырҭ аиҵбацәа рҩыџьагьы аԥсшәа дмырӡыӡыкәа иргаз иҟарҵоит. Раҳәшьа хәҷы, акы анралҳәалак, аԥсышәала ианизымдырлак, ани аиҵба дгәамҵуеит. Бара, мама, ари илҳәо закәи, илҳәо сзеилымкааӡеит, иҳәоит, аҵәыуара далагоит. Ари рыцҳароуп. Аиҳаб ишҟа идәықәҳҵоит, араионқәа рҿы аиҳабцәа уи иахаҵгылароуп. Хотя бы 2024 индыркны аҵара ианҭало ахәыҷқәа азин рымамзароуп ақыҭантәи ицаны Гәдоуҭа аҵара рҵуа, ма Џьгьардантәи Очамчыра ицаны иҵуа. Ихгәаҳҭаз аԥсуа қыҭақәа иҭаҳҵаан, 25% аҳәса рымаӡам, ҭаацәа иалаӡам, 25%. Ԥшьҩык рахьы аӡәы аԥҳәыс димаӡам. Ари рыцҳароуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аха иӡбатәу, ишԥаӡбатәу ҳәаны, макьана конкретно абра ицәажәаз аӡәы иҳамҳәаӡац, ӡбашьас иамоу ҳәан, иахьазны ицахьеит, ачымазаҩ даннеилак ахәшәтәырҭаҿы диагноз ирҭоит, нас ахәшәтәра иалагоит. Ҳара диагноз ҳамҵаӡеит, иаҳҳәеит, амал мамзароуп, аха уи аӡбашьас иамои, уи ҳаздырӡом, иҳамҳәаӡеит. Аус утәуп, ишутәу ҳдыруеит, аха иабаҳауеи, амал абантәи иаагатәу? Уи ауаҩ аҷкәын днеины, саб, сыԥшәма ашьаҵәы лҭахуп, илзаасхәоит, ԥара сыҭ ҳәа днеиуама, иеиҳәома? Убырҭ уҩыза рыцҳара, ари рыцҳароуп, уҩыза рыцҳарақәа ыҟоуп. Аха ҽакала узхәыцыр, еиҳа еибо, иӷаруа аҳәынҭқаррақәа иҳахшара рацәаны ирымоуп. Са схаҭа исҳәогьы, саҭамҵәҟьан, сан данааргоз, ача ақәҵаны, қәац хәыҷык ҳазгылан, иҳамаӡамызт ус акәасқьақәагьы еиҵҳәаны. Ҭыӡшәала амитинг ҟаҵаны ҳара ари ус ҳзыӡбаӡом. Ара хаала, уаҩыла, ԥсуала ауаҩы дырԥхашьан. Ауаҩгьы унеины, президент, администрациа ахада иоума, ҽаӡәоума, уара ԥҳәыс думаӡам, ҳдемографиа шьҭумхӡеит, ԥҳәыс дааугароуп ҳәангьы усгьы узиаҳәаӡом иаахҵәаны. Уара ԥҳәыс даазгоит, аха уара дныҟәугома ҳәангьы уиҳәар ауеит, зынӡа уиҟәамҵыр. Уигьы ажәлантә ыҟоуп, ауаҭах ыҟоуп, анеишьақәа аӡыԥшаатәуп, анеишьа аӡыԥшаа. Абызшәа арҵаҩы иуалафахәы ҳарактәуп, ҳәарас иаҭахузеи. Изыцхыраатәу аԥсуа хәыҷы ауп, ахәыҷы, ахәыҷы, са схәыҷ, саҭамҵәҟьан, аԥсуа школк иалгеит, зегьы красный диплом иалгаз доуп, ибзиаӡаны иалгеит. Уаҩ смоҭа дныҟәоит. Иҩызцәа ахәмарра инцо, иара абанҭ, аурыс школ ицо. Урҭ алган ахәмарра инцо, иара Иаҭах иуарықә абжа ҟаимҵаӡа, избанзар аԥсуа хазы иҵароуп. Абри ицхыраатәуп ахәыҷы, аԥсуа хәыҷы ицхыраатәуп ашкол аҿы, избан акәзар, ақәыӷәӷәара, нагрузка еиҳа имоуп аԥсуа хәыҷы. Избанзар аԥсшәагьы иҵароуп, англыз бызшәагьы иҵароуп, аурысшәагьы иҵароуп, хә-бызшәак, ԥшь-бызшәак аԥсуа иҵар акәхеит. Ари дрыцҳами, иҩызцәа ныхәмаруа иара, сынбац ҳәа игәы хыҭ-хыҭуа дтәоуп, ҷыдала ицхыраатәуп. Рҽеишьас иамои, ҟаҵашьас иамои? Аҭаацәара уалала ас иҟаҵа ҳәа ари адҵа иаҳҭоит, аха уигьы кәамаҵамарақәа амоуп, уигьы ҿырԥак ыҟаӡамкәа ус изыҟамлаӡеит. Ус, нас, аҭаацәа иалалар зҭахым уаҩԥсы дыҟазар ҟалоит, аха урҭ маҷуп, умак уи зегьы ус ишыдаҳҵоҵәҟьагьы ыҟаӡам. Аӡәы ҭаацәа далалар, ахәыҷы, аду раазара аҭахуп, аԥхьаҟа, нас, уи хәыҷык, нас, аҿарацәа, егьи са излазбо ала, абыржәы аҿарацәа зықәра маҷу, даазгаз дааигеит, 20, 25 шықәса данахысла, нас ишникыло далагоит. Абри еиҿкааны ари аҳәынҭқар, ус рҳәоит, нас, аҳәынҭқар дамыцхраар, изылшоз дамыцхраар, џьара цхыраарак ҟамлар, еилыбакаара ҟамлар, араион ахадара ахамҵгылар, ақыҭа ахада дахамҵгылар, ажәлар ахамҵгылар, ажәлар рҟынӡа инагатәуп. 40-ҟа шықәса ҵуеит, арха сылбааит. Сылбаазар, 15-ҩык аԥсацәа Зинов Ҭарба аԥхьа днаргыланы, ихы бзиоуп, игәы бзиоуп, иахьагьы дыҟоуп, 86 шықәса ихыҵуеит. Амзаҿа еиԥш игылоуп аԥсацәа абас. Орден Қардаа иахыганы иааргаз абра дгылоуп. Аԥсацәа зегьы Душьел Зыхәба дналаҵан, Зинов Ҭарба иоума. Гыршәала ацәажәара иаҿуп. Орден Қардаа ихыжәжәаны ԥсышәала ацәажәара даҿуп. Орден аҳаҭыр зқәу, ак сзеилымкааит сҳәан, Муре баба иҳәан. Муре ндасҳәеит, уара ԥсышәала уцәажәоит, арҭ гыршәала уацәажәара иаҿуп, дарбан шәоуа аԥсуа ҳәа иасҳәеит. Аԥсшәа сҵар сҭахуп, арҭ ируам, иҳәеит. Ари иззысҳәаз убриоуп, аҳаҭыр зықәқәоу. Ҳара ҳбызшәа ԥсыҽра, ҳәарада, убри атәым милаҭ пату рықәаҳҵоит ҳәан, дара рбызшәала ҳахьцәажәогьы убра аҭыԥ ааннакылоуп. Аҩбатәи абра ианысҵаз агәабзиара. Агәабзиара ауп аԥсуарагь зырҿио. Агәабзиара аныҟамла, акагь ҟалаӡом. Сара абри исҳәарц исҭаху, аҳаҭыр зықәқәоу. Са ақыҭанхамҩа усуҩуп, атәыла сырбгом, аха. Хәшәыс иааҟоу зегьы уамак иҳазымдыркәаны, мдыррала ҳәарас иаҭахузеи? Иаҳҳәап, акьантар иақәаҳҭәоит, апомидор иақәаҳҭәоит, даҽакы иақәаҳҭәоит, даҽакы иақәаҳҭәоит, даҽакы иақәаҳҭәоит. Нас абри иаазрыхуа иакәым акәӡам, ихәшәуп, аха ишахәҭоу иацныҟәатәуп иара. Иаҳҳәап, Би-58 нови ҳәа иҟоуп, 25 мшы аус ауеит, Би-58 стари ҳәа иҟоуп, 18 мшы аус ауеит. Ианнақәуҭәалак, сааҭбжак аҩнуҵҟала ацәа иҭысуеит. Аӡы иалоу хәшәыркуп 25 мш. Ари акьантыр аазрыхуа, уаҵәы иӡәӡәаны, саҭамзааит, иӡәӡәаны ифоит, аџьармыкьахьгьы иааигоит. Ашҳам иагеит ҳажә. Сара ибзианы издыруеит, аҭыԥҳацәа хаҵа ицаз ахшара роуӡом, арԥарцәа ахшара роуӡом, рыҩныҵҟа былны иҟоуп. Нас еиқәзырхода арҭ, уара? Иҟазҵода? Опять-таки аҳәынҭқарра аахылаԥшыроуп. Абри аизара амҩаԥгара, ахеиқәырхара иҳарцыхцыхуан азы сара 10 шықәса раԥхьа Аргәын Иура Гәдиса-иԥагьы ԥыҭҩык ҳаидтәалан ҳанцәажәоз, абри аԥсуара аҭагылазаашьагьы ҳа ҳналаган, акы еиҿаҳкаароуп, ҳҭагылазаашьа ҽеим ҳҳәан. Убасҟан ахеиқәырхара ҳәа иаԥаҳҵеит иара иаҭахыз, аха аус ҳазымуит, ана-арагьы ҳазқәгәыӷуаз аусқәа зыҟамлеит. Адарагьы сааиуаз, Аллаҳ илԥха лоуаат, Алина Ачԥҳа, абри лгәы иҵыхуан. Абри Иура Кәыҵниеи лареи ахьеицәажәоз саргьы срықәшәан, абри ргәы исыҵхуаз абас ԥшьымз, хәымз ҟаҵоит, абри абас ирбылгьо ҳалацәажәо ҳаҿижьҭеи, есымчыбжьа ахш аҽны ҳаиқәшәоит, ҳаицәажәоит, ҳаицәҳаны ҳаидыҵуеит, ҳгәыдибакылан ҳаидыҵуеит, избан акәзар ҳгәы иҵхақәо рацәоуп. Абра шәызлацәажәоз рызегьы ҳаргьы ҳгәы иҵхоит. Абри аиааираҿгьы изыҟаҳҵаз убриоуп. Зҵаара заҵәык ҳалацәажәап. Арҭ еиԥшуп, адемографиа, арепатриациа, абызшәа, еиԥшуп. Аха рызегь еиԥшны ҳалагар иауам. Ҳалагап убас, зҵаарак аҿы, адемографиаҿы абыргцәа аиҳа ражәа нагӡахар ҟалап. Убра, убри азҵаара ҳалацәажәоит. Уигьы убас ҳахәаԥшуа. Ҳшахәаԥшуа абасоуп. Иахьа агәаанагарақәа еибаҳҳәеит. Ажәалагалак абра иҳәеит, уигьы нас исҳәоит. Ажәалагала змоу иажәалагала ҟаиҵап, аха абыргцәа еицәажәап, ҳмилаҭ абри шәықәымныҟәар ҟалом ҳԥеиԥш азы, хьымӡӷ амазар, ҳара абыргцәа иҳамазаап, ҳхы иадҳкылоит. Ҳмилаҭ аҿиаразы уаҳа ԥсыхәа ҳамам, ҳазқәылаша амҩа шәыдаҳгалоит ҳәа. Амилаҭ аизара ҟаҵаны, амилаҭ еилыдаҳгалаша заа ҳаилацәажәап ҳәа абас ҳазхәыцуан. Избан акәзар, ара иахьа иааиз, сара амилаҭ абри ада, абри ирыдызгалоит, иҟамлар ҟалаӡом ҳәа зхы иадызгалогьы ара уаҩ дыҟаӡам, изҳәогьы уаҩ дыҟаӡам. Агәаанагара абас иҟоуп. Иаҳшәап, иаҳзап, иаҳкапанып ҳара ҳмилаҭ иамоу аҟазшьақәа, ақьабзқәагьы ирықәшәоу, ирықәымшәоу, иабанӡаԥырхагоу, иабанӡаиашоу, иабанӡауаҩроу. Абри аҿы шәызлацәажәоз рызегьы аизара ду аҽазыҟаҵаны, ҳмилаҭ абри шәыдаагалоит, шәахысыргьы ҟалом ҳәа, апрезидентгьы уи дзахымԥуа, иҵагылоугьы аминистрцәа уи изахымԥуа, закәанлагьы, уаҩышәаралагьы, намыслагьы, патулагьы аԥсуара еиқәзырхаша абри рыдаагаларатәы абриоуп ҳара ҳзызхәыцуаз, абри ҟаҳамҵар, ҳҭагылазаашьа цаша жәбоит, уи са салацәажәоит. Ақьаӷьариа закәу усҟан аус бзиан иауан, ҳара ари ҳцәыӡижьҭеи акыр ҵуеит ҳҳәаргьы зынӡа иҟаӡам, иахьцалакгьы еиндралон. Аха аҭагылазаашьа са излазбо ала, акы аԥҵатәуп. Иаԥҵатәу ҳәа исҳәо ара ииҳәазоуп. Иахьа ҳқыҭақәа рҿы аклубқәа рызегь ашәа акит ҳәа избоит сара, Ҷындаратәи алоуп сызлацәажәо. Егьырахьгьы ус иҟазар ҟалап. Аҿар еиқәшәаны еицәажәо акиуа рацәак иҟам. Убри азы иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҷандараа рымацара ракәӡам, Аҷандарагьы, Абӷархықәгьы, Планырхәагьы, Аацаагьы сықәсык ԥшьынтә акәзаргьы, аиԥыларақәа Ҷандара имҩаԥыргауа, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, хаҵа имцыц, даазымгац, еиԥыланы ҽнак алаф рҳәуа, рҳәуа, убри аҿгьы длеир ҟалоит шәҟәыҩҩык, ма даҽаҩык, ма ҭоурыхагьы акы нреиҳәо, абри аибабара. Зны Ҷандара имҩаԥыргеит, зны даҽа, иара Гәдоуҭа араион аҿы ақыҭақәа рҿгьы, ус, мызкала џьара аиԥылара ыҟазар, уи нас гәаанагароуп исҳәо. Ус ақыҭақәа ирхысуа, қыҭаҿы еиҿкаауа, иара зызку, ну, аиԥылара лафуп, аха аибабара абри убас иҟаҵазар, ибзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәалагалак ҟасҵоит, аҿар хеилак хадас саныҟаз, Сергеи Васильев-иԥа Багаԥшь иҟны аҿар политиказы. Убысҟан идызгалахьан, иԥсаҭа бзиахааит иара. Убыс иҳаӡбеит, раион цыԥхьаӡа хԥа акәу, хәба акәу акомплект ашьаԥа, амҳаҵәи асаани зегьы инадкыланы ашьаԥа ҟаҵаны, ҳамҭас араионқәа ирыҭаны, чара зурц зҭахыз ақыҭақәа рҿы 300 аума, 500 000 мааҭ рыҭаны, ачара аҽны, нас аҳамҭақәа неиуеит, ирхынҳәыртә абас иҳарҵәирц. Убри ҳаӡбан, ақьаад нҵаны исҭахьан, аха нас Сергеи Васильевич, убригьы ԥҟараны ишәыдышәкыланы, аԥара аҟаӡам, ара зҵаара иургылар, изҳәо иқьышә иҭастәуа иҟалаӡом. Ари азҵаара иаӡбо аус даара ирацәоуп, уамак аԥарагьы аҭахӡам, ҳҳәынҭқарра иалшоит. Иахьатәи еиԥш абас аиқәшәара аныҟоу, абни аминистрцәа реилазаараҿоума, абни ус ҳалархәны, иалархәны, ус иҟашәҵалар иаҳа ауаагьы еиднакылоит, ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи, нас, агәанамӡарақәа ҳәарас иаҭахузеи? Уажәы абра аҵара збо зегьы ҳаҵкыс абри атәы сбыкәыхшоуп, Халбаҭ-ԥҳа, сара хәыҷы зынӡак сгәы иалаз уи ани анастәоуп ҳәа акәӡам сара. Убра са сназышьҭуеит ҳәа, шәа шәахьынармышьҭуа ҳәа џьара егьаӡам. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Абри ишәҳәақәо, ишәҳәақәо зегьы иахәҭоуп ҳәа ус изысыԥхьаӡоит сара, са сгәаныла, абри зегь раҵкыс ихадоу, са сгәы зырбааԥсыз, абри ҳбызшәоуп. Ҳбызшәа ҳаҩны ԥсышәала ҳанымцәажәа, аиҳабырагьы егьырзыҟаҵом, арҵаҩцәагьы егьырзыҟаҵом, аучительцәагьы егьырзыҟаҵом. Сара мна аус зуеижьҭеи, аҳәынҭқарра аҟны аус зуеижьҭеи, сара дцо-даауа ҳәа ус срыхәаԥшуа сыҟаӡам. Дарбан ҳәынҭқарзаалакгьы абааԥс згәы ҭаз ҳәа аӡәгьы дымнеиӡеит. Еиҿикаар иҭахын, аха изеиҿымкааз аԥсҭазаара ус иҟалар, ус иҟалеит, ҟалоит акәымзар, егьыс Аԥсны изҭахӡам ицақәаз, иаақәаз ҳәа ус аӡәгьы дааӡам, зегьы ирҭахын ҳәарас иаҭахузеи, аха аидгылара ҳара ианаҳмоу, аидгылароуп иаҳҭаху ҳара абжьы. Хынтәуп уажәшьҭа иаҳҭым, хынтә абжьгьы ҳаиҿаӷӷаны ҳаиҿагылами? Убри ианызар ҟалом абри, далахеит хәышықәса, Аԥсны имҭизар дзусзаалакгьы. Ажәлар зеицәоу ҟаимҵозар, ҳаизаны дамаҳхуеит ҳәа. Убри аҟаҵара ҳаҟәыҵыр ҟалома абри ишықәса, абри ашықәс нҵәаанӡа? Абри зызбаша аиҳабацәа шәоуп, ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи игхақәа зегьы-зегьы иаҳәатәуп, уааи, баб, ара ҳәаны дааганы иурҳәоит ҳәа. Егьыс амитингқәа ҟаҵаны, ани ари дитәуп, аӡәгьы ари дитәуп ҳәа ҳара убри ҳаҿнаҵы аҳәынҭқарра ҳзыҟаҵаӡом. Убри сара уи аӡәы сидгылоит ҳәа акәӡам исхысҳәаауа. Убри ԥсыуароуп иара, ԥсыуароуп. Аԥсуаа аԥхьа иргылон иҳамамзар, абжьы ҵыԥх са сыҟан, уаҵәы ашьҭахь даҽа мҩак ҟаҳҵар, уаҟак ҳаибарҳәҳәа, ма са сара уаа сыман, сыжәлантәқәа сыман, ҳаибараны, нас, убри хәарҭам ҳәа сгәы иаанагоит, са сгәаанагара. Абра зынӡа ансышәҭа санааи, ҭоуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа схәыҷык эмоционально сҳәозаргьы, сгәы абри ԥсыуарамзар егьҭаӡам. Ԥсыуарамзар шәара егьшәылаӡам абри итәоу зегьы. Убри ауп ҳзыргәаҟуа, абзиарақәа ршәықәзаат, абзиарақәа ҳаибабаат. Садашәымҵан. Дуӡӡаны иҭабуп иахьатәи ҳаиқәшәаразы ҳәа, досу шәгәаанагарақәа шәҳәеит, уажәшьҭа шәҟәыла, быхьшәыла иҩны, ишьҭыхны, аиҳабыра аиҵбыра рҟынӡа инаҳҭоит. Абзиараз ҳаиқәшәала.